Le, le. O yong tini bahai ma tong tini o jaga o kwbangma nwng to amchaini kaisa okra bahai nini je amchaini lukurokno tongthokma no bahai ma tongkhe sai khna rwgari. Omo bisi kwtal kwtal kuchungo onek sorkar phaikha. Ang khe chwng Tipra Motha phaiwi jebabe Bubagra chwngno shokti rimani bisingtwi tini chwng je Anando Bijoy Utsav emon bhabe wngkha, omo hai khe Bijoy Utsav chwng kunu somoi se ma khaiya. Maharajani chubamung bai, joto chini candidate ni chubamung bai, onek sorkar ni hai ma tongkha. Emon tongthok, emon chathok. Mane, bolai solai kwrwi. Hoito kom bek chuwak aro nwnglaikha, hoito muchung chalaikha. Mono chini tongthok. Jahate bo chini Tipra Motha, Maharajani hoite, ebo tongthok tabuk. Kisa slogan hinai do. Eka khe tabuk kwbangma jaga o no chini borok rok baksa bwkha ajuru mujuru wnglai tongo. Ekai tei bubagra no baksa kok hamya haino hinlai tongo. Hwnkhe a borok ni bagwi tam message rina muchung chini. Tara, bubagra ni borok je hamya hina bo Tiprasa ya. Tiprasa hinkhe bubagra ni soyung ni thwi no bo mana na. Nwng tini rang bai paijagwi oro thangwi 10,000 rang bai nini songsar chalokha mano. Agi tongo sorkar, kwbangma Maharaja kwrwi. 2023 Maharaja. 100%, 100%. Tabuk yokno hai hai swngmung. Tabuk bubagrano tamo message rwna muchung chini Tiprasa ni hote. Purbo Behalabari, 26 Asrambari o, chini Purbo Behalabari Gaon Sabha, chwng Maharajano emon bhabe message rwna muchungo. Naithok Maharaja chwng nini bwsa, chwng kubui ni bwsa ya. Nini bwsano, jono tongthani. Abono chini message bono. Bubagra ayuk lokthor. Yong ni sinimung kisa rigani. Purno Chandra Debbarma, Purbo Behalabari noita ang uroni boyosko bisingo, Purbo Behalabari ni ekjon.